Amin. Marede hita sian buku ede nomor 620 itu. Marhiti-hiti guar ni debata ama, dot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guar nito di perbadia na tumopa langit dohot tanoon, amen unang ho mabiar, au do bonana dohot ujungna, na mangulo do jala naung mate do au na jolo, jala idama au do na mangulo rodi saleng liring na. Jala diau do anak kicu ni Banuatoru dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata suruh matod di perbadia tu rohanami asal tarapul situ tu rohanami marhiti-hiti haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gadda haporsion nami marhiti-hiti pakirimon na mangulu asa toktong huingot hami na hehe do hami musesian namate
songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehei sian namatei. Amin. Tangihon hamuma pati nidebata nadienet sian evangelium Yohanes bidu 10 sada ayat 25 songonomma hatana. Dungi nina Yesus ma madok ibadah au do haheheon dohot hangoluan namangulu do naporsia diau nangpe mate ibana. Ulai hami dungi nina Yesus ma madok ibana au do haheheon dohot hangoluan namangulu do naporsia diau nangpe mate ibana. Songonima sahatna rak mahita martangiang mangidogogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahoban tu patik mi. Amin. Sa
Tapauduk jala tapasere marohata dia dopan ni debata martangyang mahita mangido hasisan ni dosata martangyang mahita di bagasan rotabe. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa nadong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Aka nahu ula hami marhitesian pangalosan nami di batikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakateon nami nasoture rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai natar sol bagi do hami nuaing ala ni asi maroham di hami ale debata nami. Pardingkan bahasa jala parasi roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saludna jala suru matoddi parbadia tu roha nami be asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabisa hat hami tu hanguluan nasora suda na pinarbagabagam diaka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata songonodo pakaholongi ni debata di portibion pola do anakna nasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Bye.
Hatani debata turpuk epistel di pesta Paskah na padua honon, imana dienet sian surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu halak Korin, biddu 15, mamuka sian ayat 10 sia, rodi ayat 26. Tajahama marsikat sorin humulai hami, sian ayat 10 sia songonoma hatana. Anggo holan ditano on hita makirim di Kristusi jolma nadumangol dohita sian saluna. Ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean, songonido marhite sian sada jolma heheon ni akanong mate. Alai ganupma mangihuton parjojorna parjoloi Kristus dungi aka na di Kristusi di haroronai. Ai ikon mangarajai ibana rasi rasa dipatuduk saluhut musui tuturun nipatna. Songonima sahatna mertua do akan natu mangihon hatani debata jala napeopsa. Amin. Tahatidak ma haporsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea de debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tomo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian todi perbadia adorang so habubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajol do ibana di hao pinar silang na tuat tu bano turu dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosani di sima ibana pa mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Prosya di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia ngeluan nasora suda. Amin.
Damini di batana sumurung sian saluhuk naroha. Di mana mengerajai hati-hati doho pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Salam. Horas marihita. Dia muakkamana minanami haha anggi pinaribot barita nauli di pesta Paskah Padua honon. Ima na nienet sian buku pesalmen biddu 110 Pesalmen biddu 110 ayat 10 sahatu ayat 10 hujahama tutonga-tongata sonon ma didok hatana nunga pola diguguho manulakon au asa tinggang nian HP Jahuba mangurupiau Jahuba do pergugukku dohot edekku jadi gabe hatuauku ibana suara ni ulup-ulup dohot hatuau namar saringar di udung-udung ni akka partigor siamu ni Jahuba do disibahen hamonangan Tibbul situtudo siamun Jahuba do sibahen hamonangan dang tagamun mati au saina mangulu doau asa hupa jojor akka pabahenan ni Jahuba nunga gugut tutu dipisang Jahuba au alai datung tuhamatean au di pasahat ima hatana hamuaka manami nanami hurian itu hatta ini adalah merupakan kisah bagaimana Allah membuat kehidupan dari kematian menuju kehidupan. Ini adalah merupakan kisah ulang peristiwa dari pulangnya atau keluarnya orang Mesir orang Israel dari Mesir menuju tanah Kanaan. Inilah pertama-tama Bapak Ibu salah satu munculnya Paskah, di mana mereka bangsa yang selama ini tertindas, selama ini mereka dalam kukungan hukuman yang begitu berat jala pola doa manginang dan adong tagam rohana sida lehonon di mata tubang soi haluaon damang dainang hahang dipinaribot pesalmen sarasa pelaluon dipakai bang soido ima ganup perayaan Paskah. Mereka selalu menyanyikan lagu ini merenungkan kembali bagaimana sesungguhnya Allah begitu ambil bahagian dan paling berperan aktif di tengah-tengah kehidupan bangsa ini di tengah-tengah ni parsorion nai di gobar hodoa manginang di tengah-tengah trupukon kegelapan perbudakan yang begitu mengancam di tengah-tengah ni bangsa Israel ujui alai ahado didok di bagasa trupukon pola do digobaro nibana nunga pola digogoho manulak konau asa tinggang nian hape Jahuba do mangurupi ya saka ne si Firaun bohama bangsoi dibinasakan ditinggakon dipunahkan sian muka bumi ini alai didok ibana do di hati dakon ibana do amang di pajojor ibana do songo dia do holong ni rohani dibatai pangurupion ni Tuhani di Paskah Padua honon odo na gobaran na tahapis tahun tahamulatehon bagaimana Allah itu lewat Kristus yang dahulunya yang sesungguhnya manusia sudah tidak ada lagi artinya harganya alai diurupi debatama portibion akan aporsiai asa unang gabe lem tinggang medebu tu bagasan hahulumun
asa unang gabi madabu bangsui lam dosa na dopan ni dia mata ala ni dosa hahulumuni. Di pesta Paskah na padua honon di hari hodo hita molidok amang inang topik ni mingguta mangolu lau pajojorhon akka pabahenan ni Jehovah hidup untuk menceritakan perbuatan-perbuatan Tuhan. Muli disuku kita nuaing ganuk mersada-sada mangina. Apa yang boleh kita wartakan? Apa yang boleh kita ceritakan kepada teman kita, kepada saudara kita, kepada orang-orang lain? Bagaimana perbuatan-perbuatan Tuhan? Nata jalo. Buado pangurupion di debatana salilingo di tonga-tongan nguluta. Tahilalah depe manang nunga merdus-dus song si maruna puna. Apakah kita masih merasakan, masih mengimani bahwa kebaikan-kebaikan Tuhan, perbuatan-perbuatan Tuhan sampai detik ini, sehingga saya boleh hidup, sehingga saya boleh bernapas, sehingga saya boleh sampai detik ini menikmati berkat-berkat Tuhan. Songo pakat tidak kon ini para pasal menoma nang dohonota. Holan pangurupion di matado. Olan asini rohani Tuhan itu natuk mabainaw sa atu tikyon marlasi roha molope adong akka na mabaik kita tinggang. Kalaupun Bapak Ibu ada yang membuat kita terjatuh karena kepahitan, karena pergumulan, karena penyakit sosial, karena segala ekonomi yang mungkin membuat kita merasa tidak memiliki kekuatan, tapi ingat Bapak Ibu, dihita saluhuna diurupi di batado hita, di palua di batado hita. Asa ilu nang di ayat na persaplovati dok Jehovah do pargugukku. Ini adalah salah satu pengakuan yang sangat mendalam. Ini adalah salah satu kesaksian psalmen ini, Mazmur ini mau mengatakan kepada kita saat ini di Paskah ini juga. Allah adalah kekuatan kita. Tuhan Yesus yang telah bangkit dari kematian, yang telah mengalahkan kematian, yang telah mengalahkan kegelapan itu, mewartakan kepada kita. Odo nanang tabaritahon, odo nanang tapajojo ramanginang. Molo dipakai di matado pe. Partikiat tahun. Ala ni ibana do namang legugo tu hita. Ala ibana do namang rupi dohot pasauton akka pasu-pasunai di tonga-tonga ni nguluta. Dari situ kita boleh Bapak Ibu kita lihat taharuk kape nabui tahagi cakon. Tidak ada yang boleh kita banggakan. Dangadok kape amanginang nabui mabak kita songon na padirgak satabi si majujung tahun dia dupan di mata. Ala halak nani asian di debatado kita. Orang-orang yang dikasihi Tuhan. Asaido nang di baga sa tikyon mulunung ngajupak kapena di hamuak kamanginang. Panganat pakatidakonon ni ulup-ulup ni naboy di pajojor parpesal menon akka asin ni rohan di debatado pangurupion nai. Ahado parbuena dia do hataridaan na. Di ayat 10 di dok dohot edekku jalagabi hatuaku ibana. Allah menjadi nyanyian kita, Mazmur kita di tonga-tonga ning ulut tahun. Asa gabi dan debatado mangurupi hita namang dongani hita mga legogo tu hita asa gabi di sido hita jupang hatuaon. Di sido jupang ulup-ulup. Di sini kita boleh bersyukur dan bersukacita. Karena tangan Tuhan yang menolong kita. Molido naking suara ni olop-olop do hatuan marsaringar di udung-udung niya kapartigor. Siyamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Siyamun ni Jehovah do si bahen hamonangan. Isido na pamonako kita siya kalumi. Kristus naung hehe do amang. Isido na mabak kita monang di tonga-tonga ni Portibion. Buasa gabi ano tubuh pakiri mo ta molo jupang nga napahit, jupang nga kaparukilon. Karena kita percaya di tonga-tonga ni nguluta. Molo sa darion
hari ya hartehe. R.A. Kartini ya, ada satu semboyannya. Harus semboyan di mana? Habis gelap, terbitlah terang. Lam hitam amang. Mungkin kegelapan bisa menimpa hidup kita. Mungkin kegelapan bisa menguasai pikiran kita. Tetapi kita percaya kekuatan daripada Tuhan, kemahakuasaan Tuhan itu akan membangkitkan iman kita, memberikan kepada kita semangat di tengah-tengah kehidupan ini. Asa gabe ido nabui tapajojor. Asa gabe ido amanginang tadok tak akuhod di tonga-tonga ngutu tu geleng tapi tu akapinop parta. Asa dau akagicang ni roha. Tasuat tumma tapajojor matu geleng ta amanginang. Tu akasuddu no poso. Asa mulupi dipatulus akatang yangna. Dipasau tak kasita-sitana. Alai dohonot tama pajojorot tama siamun ni jahuba do sibahen hamonangan. Siamun ni Tuhan ido napatukok kita mengadupi kegelapan-kegelapan yang kita hadapi. Di tengah-tengah ngulutai ido banak situ tu tibul situ tu do siamun ni jahuba do pola do di dok musenga dia ya 10 buel onomi. Tibbul do Jahoba, jalas Jahoba do sibain hamonangani. Dalam pesta Paskah yang kedua ini, kita mau dipakai oleh Tuhan mewartakan. Nunga di pahaluar behita manginang. Bangsa yang telah selama ini bangsa Israel yang dalam kegalauan, dalam terpurukan hidup, mereka diangkat oleh Tuhan, diberangkatkan oleh Tuhan. Diberikan kesempatan kepada bangsa ini melihat kuasa Tuhan, tangan kanan kuasa Tuhan yang menyediakan kemenangan di tengah-tengah nguduta. Alanido di hita saluhna asadanga dong BHP. Nah boy baik kita mabiar madalani akka ari-arin ngulutaon. Tidak lagi yang boleh kita takutkan karena Kristus yang kita percayai, yang kita imani, yang kita pestakan pada hari ini mengingatkan kepada kita. Molidok di epistel tanah king di patorang doa manginang dia sapulusia di sada Korintusi anggohola di tanah oddo hita makirim di Kristusi jol manadu mangol do hita sian saluhuna nunga hehe Kristusi kekuatan kita sukacita kita asa gabi ima pahoton haporsiota manginang merpakirimon di tonga-tonga ninggulu tahun marulup-ulup pita di pesta napa dua honon asa gabe lam takas hasatiau tati arupa di depata asa lam takas tapa jojor ramangina di ngulu tahun tahilalahod do paek ni covid na tahun 2020 tahilalahod do ramungkin amanginang di krisis moneter tahun 10 lalu tapi puji Tuhan sampai detik ini Tuhan masih menjaga melindungi kita. Sampai detik ini Tuhan masih memenangkan kita dari semua pergumulan-pergumulan itu. Alani nak tabo terupi. Adu nanaing adu pata sugut taduan alai di papos. Di pagomo sama nginang hapor siota merhiti hatani di batan di tikion di dok nak dia sapul dang tagamon mati au saya nama ngulu dau asahu pajojor akka pabahenan ni Jahoba. Ayat na parpuli rokon nunga gogo tutu di pisang jauh bau alai datung tu hamatian au di pasahat. Itu artinya Bapak Ibu di bagasan ngulut tahun asalam tahilalahon di tonga-tonga nguluta Tuhan yang adalah memberikan kekuatan kepada kita, Tuhan yang adalah keselamatan kita. Molopea manginang mungkin taparukilhon waing akka ekonomita akka nabu mabek kita songonai di Indonesia 10 alui di pisang jauh bahita. Tapi Tuhan tidak pernah terlambat untuk menolong, untuk mengangkat kita dari segala keterpurukan ini. Di paluas di Batado ngulut tahun merdala di rura linggoman ni hamatiani alai danggabe di batalu hita dang ditinggal ho kita manginang nunga di basuang hanguluata edeta nakingani adora sujami tahun
ibana do. Jesus ido napasuang hanguluan. Ibana do napamonako kita, manaluhos si bolis. Tuhatta do pamonako kita. Atong di hamu manami nanami, salinari ucahama ima sikak ni patikta di pesta na padua honon ima Yohanes 10 sada ayat 25. Paingoto kita pagomosok kita mai. Diungini na Jesus mamadok ibana. Audo haheheo do tanguluan na mangulu do na porosea diau nangpe mate ibana. Itu membuat kita semakin percaya kekuatan Tuhan bukan hanya saat ini kita terima, tapi kebangkitan Kristus telah memberikan kepada kita jaminan kehidupan yang kekal. Di pargugui di batama hita, di pasuang ma, gugu tu hita, jala lam tapajojor ma, akapabahenan itu hani, di ngulut tahun. Amin martang yang mahita. Alih Tuhan Jehovah di batama nami, moliati marohanami di bagasan minggu pesta Paskah na padua honon. Las rohanami alih Tuhan. Dang di luas sohami tinggang medebu tu bagasan hapor suhon hamatian tu bagasan haulumun di loko tu hami Tuhan gugu di pamonako hami Tuhan di pasuako lasiroha jalo onami marhiti anakmu Kristus Yesus dong hihi di pesta Paskah na padua honon. Naima ganup pami Tuhan mengulu pajojorhon akapabahenammu nasun gugui papos rohanami lahumadalani akka ari-ari nami tangammu nasun gugui tangammu siamuni napahotton pamonakok kami Tuhan mulu piadong akka napahit parukilon arsa ni roha danggabi terabat kami Tuhan majalo ulup-ulup majalo lasiroha di bagasan ngulu namion atong Tuhan nami say suat temai di ngulu nami di pesta Paskah nami na padua honon asa lam hot jala lam tugu hami Tuhan marnida pabahenammu marnida huasomi nasobui di abati huasoni hahulumon hamatian doh dosai tungbal gadoh long ni roham nungahehe wali Tuhan sian hamatian jala idorang lam hehe mahami lam tugu mahami laho mangihutton dohot mangulahon hatami di bagasan Yesus Tuhan nami tangi homma tangiang namion amin. Amo manami nanami hatan itu hatta ima di peliata di bagasan pesta na padua honon tersurat di Psalmen 50 ayat 14 di dok kata na songonon pilihon matu debata hamulation jala gararima akka habaga-bagami tunatu muibul maredehita hut maita papung pilihan. Hallelujah.
todo pan di bata martangnya kita. Ali di bata manamina di banu gijang hodo hararuan insaluhu silehon na dinggan. Dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasa tamima siana dilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulan raja umrito ngatongan huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti to dim. Asalam tadahami kurang ni sileon lehon mitu hami. Asalam kiri-kiri hai madok mau liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banu gijang sai binarbadia maguarmu sero maharajaum sesaut malau ni roham di banu tongosong na di banu gijang leo matuham sadarun hanguluan siapari sesa marusanami song panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalari ramadi Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amin. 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 Haleluya,